Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws na. Hnub no ces yog hnub xiab ib lub 10 hli, ces kuv tus me thaub wb ces hnub no wb pib ntiav lawv ua ib lub tsev lawm na. Tav no li ces twb thauj tau tej nkaig tej xuab zeb tej tag los lawm los pheej tsis khoom ces ib hnub dhau ib hnub li ua qhov ces twb ncua tau los muaj li uas xya yim kaum hnub no li na. Es hnub no yog hnub xiab ib lub 10 hli 2021 no lawm na. Ces hnub no wb ntiav lawv cov tub khawb tus niag kwj no ces yuav xais ib zaj pob zeb sab nram no raws tus kwj ntawd ti nkaus pem kev ces yuav muab cov av saud pheej kom tiaj tiaj los ua lub qua tsev rau saud. Ces qhov av nqaim nqaim xwb tsawg tsawg cuag xwb ces ua rau me pem kev tuaj rau ntawm qhov zaj tsag uas lawv khawb khawb lub tsag av ntawd ces yuav ua lub plag tsev saud ho sab nram uas pawg nkaig no ces wb yuav ua tsav na, wb yuav ua tsav, yuav ua ib qho tsav muaj 3 mev li tuaj nram qab no pua txiag tuaj rau nram no thiab, ces thiaj li tau chaw ua zaub mov noj thiab thiaj li txaus nyob thiab na. Ces qhia rau ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws, nej cov nej caum saib kuv txos muas thiab nej txhawb txhawb nqa kuv txos muas, wb ob niam txiv ua ntu zus los txog rau hnub no, ces muaj kuv hlob thiab kuv niam hlob thiab kuv cov txheeb ze, cov dab laug lawv nyob rau sab teb chaws tim ub lawv pab nyiaj los ua tsev rau kuv xwb es kuv tus me thaub wb pib ua lawm na. Kuv hlob siab zoo tshaj, kuv hlob pab nyiaj los ua xwb os. Yog tias kuv hlob thiab niam hlob lawv tsis pab nyiaj los ua ces tsis muaj ib hnub kuv yuav tau lub tsev nyob li na. Cov niam cov txiv, cov phooj ywg, cov viv ncaus txhua leej txhua tug, hais qhia rau nej paub li ntawd kuv txos muas ces ua neej poob qab ua neej poob tsag xwb, txom nyem tiag tiag, ua neej tsis xws luag na. Ces twb yog muaj kuv niam hlob thiab hlob lawv siab zoo zoo, lawv hlub hlub kuv thiab vim lawv pom kuv txom txom nyem ces lawv thiaj li muab nyiaj los ua tsev rau kuv xwb os. Es kuv tus me thaub wb twb pib ua hnub no mus lawm na, ces mam li thaij ua ntu zus seb yuav yog thaum twg es mam ua tau kuv lub tsev os. Kuv cov me nkauj muam nraug nus, cov niam cov txiv uas nyob rau peb teb chaws sab ntuj no los yog ho nyob rau sab ntuj tim ub uas nej caum saib kuv txos muas ua ntu zus, nej txhawb txhawb nqa wb ob niam txiv os na. Es hais qhia li rau nej paub xwb os, hnub no ces pib ua kuv lub tsev lawm na. Kuv tus me thaub wb tuaj txiav tsawb na, wb tuaj txiav tsawb, ces wb thauj tag rau fij no lawm na. Ib leeg ib nra li qhov nej pom no na. Kev phem phem ces los los nag, kev phem phem ces tsheb loj thauj tsis tau ces xuas tsheb maiv thauj xwb mas thauj ob peb fij ob peb fij li na. Yog hnyav mas mus tod xwb. Koj lub mas tsis zoo mus ne, mus saud na. Koj lub hnyav dhau koj. Qhov puas yog? Cas? Muab so rau muab ntaub coj nplaum rau. Ntaub kuv twb tso koj lub hnab ko ne. Cas ntshav liab vog cuag koj li. So huv ko rau muab daim ntaub los qhwv kiag rau. Nyob kem me, kem me. Khwv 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 ces ua hauj lwm tas li xwb ces nws txhais tes to. Muab ib daim me ne. Nws muab ntaub qhwv nws txhais tes tso na. Ntshav mas liab vog xwb. Mus mas. Kuv tus me phaub mus ua ntej na, nws mus ua ntej kuv mam mus lawv qab. Tus me thaub wb ces wb txiav tsawb los txog ces wb tab tom muab tsuav li qhov nej pom no ne. Tej rab riam npub npub lawm ces nws tseem rov qab muab rab riam hle mus hov lawm. Tshav kub tiag tiag na, tshav kub tshaj plaws li ces wb tab tom tsuav tsawb. Ces yuav muab ntim cia rau hauv thoob na. Tshav ntuj kub tiag tiag tsam no na, kub tshaj plaws li na. Ces nws tseem tab tom hov rab riam, yuav muab rab riam hov tso es kom ntse ntse tso na. Rab niag riam npub lawm ces tsuav tsis tau thiab, cov tsawb tawv tawv ces tsuav tau laus laus thiab ces nws tseem muab rab riam hle coj mus hov lawm na. Lub niag maiv tsuav tsawb ces zoo li no xwb es rab niag riam hauv ces tsis tshua thev ces cov tsawb tawv tawv thiab ces npub sai sai ces tsuav tau ib pawg li no ces twb tsis tshua zoo tsuav lawm. Ces rov muab hov rau kom ntse ntse ces cov tsawb thiaj mos mos li qhov nej pom no na. Tshav kub tiag tiag li, tshav mas kub tiag tiag fws si lug xwb. Ces muab coj los ntim rau cov niag thoob no cia pub npua. Tshav mas kub tshaj plaws, teb chaws no mas thaum kub mas kub tiag tiag li. Hov tau los koj txiv? Tej niag tsawb koj tsuav ntau ciaj ntau tuag koj, yog koj tsis hov rab riam hab ces tsuav tsis tau thiab, qhov mas yuav tseev kom tau koj nrog nraim lub maiv ko xwb thiaj tsuav tau tsawb mas nyuaj tiag yom. Kuv hais tias rab niag riam ko npub sai sai thiab ces yuav tsuav ib zaug tsawb ko ces yuav tau koj nrog nraim hab xwb ces thiaj hov tau rab riam ko tsuav tsawb thiab xwb tsis tshua nyuaj, ho yog koj tsis khoom nyob ntawd lawm mas laj thiab os. Tsis muaj txiv ces laj tes tau noj li ntag, laj tes yug ib tug npua tej nyob twg li os. Ua loj leeb xwb os, laj tes ua tau ib yim Hmoob li ntag. Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab cov phooj cov ywg nej txhua leej txhua tus tsoom saib sawv daws na. Hnub no ces poj niam yau wb rov qab mus txiav tsawb, tshav ntuj kub li kub mas mus txiav tsawb, ho poj niam loj ces mob taub hau thiab ces ntais tau ib hnab pob kws xwb ces wb mus txiav tsawb thauj coj los tsuav. Tiv tshav kub tsis kub mas tsuav tas, zaum no mas kub tiag tiag li na. Txom nyem tag nrho lawm cov phooj cov ywg txhua tus sawv daws na, ua neej nyob. Koj mas plhu mas peev xwm tias koj tham khaub teb twb zoo tsis npaum tas hnub no ziag no na. Tab koj hnav koj cev ris tsho koj mas yog cov poj suav cuam taw puag pem tsoom kuj hnub. Ua neej nyob mas lawv tsis muab tsis tau zoo ntaub zoo ntawv los ua neej txom txom nyem khwv tas lub no los ib lub nyiaj tsis muaj, ib qho dab tsi tsis muaj li na. Nyuaj siab tiag tiag li na. Twb muaj cov thoob tsawb ntawm koj mog. Twb muaj cov thoob rau tsawb no koj mog. Soj sij, muaj thoob rau tsawb, tsis muaj nyaj li. Soj sij. Ntshe muaj ob thoob thiab yog. Sab! Sib sib nias rau, muab nias rau mas. Ntaus yog qaib pem ko mus, yog qaib tom ko tsaub luaj li. Ua neej mas koj yug yam tsiaj twg koj yam tsiaj ntawd qhev lawm cov phooj cov ywg txhua tus sawv daws na. Kuv nyiam qhuas kom lawv cov me nyuam txhais tau ib lub nkauj npau sab tom no thiab na, tso nej pom tau ob chav loj li loj zoo nkauj li zoo nkauj tiag tiag li. Ob chav tom no mas pub me nyuam npua mas pub npua npua kheev hlob tag nrho. Twb zoo tshaj yus tej tsev uas yus ua yus nyob thiab no ob chav tom no. Tias mus hauv tseem zoo nyob tshaj yus tej tsev nyob tom no na. Ces yus ua li ko twb tau na, npua thiab qaib mas hais cov tus tsev yus mas tib lub, twb tsis zoo li npua thiab qaib lub na. Niam qaib li tom pem ko yav rau luaj koj niam, muab ntaus kiag muag. Tsis tsuab koj es koj tsis hnov li cas. Muab cov qaib, muab cov tsawb rau puag pem kuv tav hub. Tsis tau koj na. Tshav kub luaj no, sab dhau tiag tiag li los. Tshav kub tiag tiag li. Puas zoo nkauj? Thaij duab zoo nkauj a. Zoo kawg. Ib lub kaus mom thiab thaij duab, nias ib teg ntawm lub mais tsuam thaij duab. Kuv video no thiaj zoo. Ntawm lub mais tsuam nyob ko, koj nias ntawm lub mais tsuam thaij tau ib daim duab mog. Nias mog, thaij ib daim duab zoo mog. Piam ne. Piam zaj video no. Piam. Piam tiag. Pom lub mais tsuam nyob ntawm koj ne, koj ntsia mais tsuam no ces koj thaij, koj tsoov zoo ces koj thaij ces pom. Lub mais tsuam twg? Nyob saum toj. Tog nrad, koj tog ntiv tes nrad sub. Qhov saum puas saum yog? Thaij ib teg tsom ib ncaj no. Tau. Thaij puas tau? Yau, zoo nkauj tsis zoo nkauj mas ntuj. Thaij zoo zoo. Thaij zoo los mas. Kuv ntsia koj twb luag nyav plhu liab ploog npaum nkaus li thav kub thiab tag kis sab ntxov mos. Mos hais npas na. Tsis zoo mas yus nrog yus na. Zoo nkauj tiag tiag. Tes no na. Vau muab vov ib sim koj tuaj tshav ntuj ntog mas ua. Muab vov zoo xwb. Poj niam loj mas mob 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 tob mas hnav tib lub tsho liab mas peb xwb nrov ntshis xwb na. Tso yog os na koj puas tau dab tsi noj os na koj? Tsis tau dab tsi noj mas. Ces pob kws rau noj, cov pem noj pob kws thiab, txias mas, txias tsau taub tes noj tas du lug kuj thiaj los qab tws tsuag ceev ceev ntawd rau les. Qaib pub ib nteg ob lub saum ko xwb tsis nteg thiab na. Tshav ntuj kub li kub lawm, nplej mas twb tsis yog siav, nplej mas ci tuag xwb lauj. Thoob nram teb. Lub thoob nram qab thoob ib thoob thiab pov. Ib thoob koj muab nias nias rau hauv kom nti nkaus saum ib tsam nws sau hauv tas os. Nws nco kom thoob tsis sau tas hauv. Koj nias kiag puag hauv tuaj kom nom nti hauv tuaj mas tsis tshua sau. Tsawb xoob xoob ib chim nws cov kua mus tas sau tas. Hais tias koj tsis nias ne, koj nchuav cov kua koj twb tsis nias ne. Tej thaum luag hais mas kuv tus no ua hauj lwm tsuas yuav thiaj hais no mas. Paub tshaj tab mas ua neej nyob mas yog kuv hais yus txawm paub npaum twg tsis kav mas yus ua tsi tseem nug luag tej ho. Koj tsis paub lawv cov ua mej koob kav xwm os. Lawv cov lob sib paub kws laus mas lawv haj tseem nug. Cov hluas. Tej qhov kuv tsuas nug tias, tej qhov mas kuv tsis tas nug. Nyuam qhuav tau xya phuv xwb. Ces tsis txawj tau ntau kev li ntev lawm las.